It's story time! Hello and welcome to the Storytime Podcast, and this week I have with me Éadaoin Nic Mhuiris. And just a quick heads up at the start of this episode, we're actually going to do this podcast episode in Irish, so in the Irish language. There are going to be captions available on the video in the bottom left if you want to turn on those English captions if you either don't speak Irish or you'd like to read along the English with what we're saying. And the reason that we're doing this is because Éadaoin has an Irish language YouTube channel and you've had an Irish language TV show which we're going to talk about. And yeah, we just thought it was a perfect opportunity to bring someone on who has very good Irish to have a podcast in Irish. So yeah, so now we're going to switch to Irish, so Constatu. Tá beag ní nás clachtú now, so Mission so it's calcular. So tá muid géirí like leabhar trí a bheith Lína. Yeah. Really. So Síl Lína. Yeah. So bíam se agus bíam tosa freisin Lína. Tá cuntas YouTube agam, tá cuntas Snapchat, Instagram, gachal a rud, agus tus mar an ggéine. Agus rud gran bhréimar, chuann tú féin amach sa daon mhór, agus is féidir gachal le duine hu eáil agus hu chlostal agus rud mar sin. So tá go leir scéalta gom faoi sin, mar orintá is rud anhá é, ach orintá ní rud má é freisin. So thusig mis amach Husig me se my canal YouTube nor bhí mé sa chéad bblin san old school. So actually on céad cúntas YouTube bhí gom bhí sé an Gaeilge. Cos ní rah Beiidir an abeocht gom a bheith ma éonar canal YouTube. So husig me se agus ma chara cuive canal YouTube dar banam TusaTube. Agus thurig muid go raibh chun Gaeilge leirtear an canal sin. So bhí mar gcónaí ag déanamh físeán on a himply dús random like chubby bunny challenge, cotton wool ball challenge, rudig sin agus bhí anspreakuin agus just is rud ionach é a bheith ag déanamh rud atá tú passion faoi, so bhí an passion sin a gcuin don Gaeilge ach freisin bhí an passion a gomsa a bheith ag déanamh físeán chur an agar, so bhí anspreagam ag déanamh sin agus an trééis sin thugraí mé chun ma canal féin a hosnú, so sin an áit hosig Bandeadd. Ach nuair thus muid amach le TusaTube, mis agus cuiomh bhí ann agus bhí mar just ag déanamh físeán kind of cack really. She just low quality. Different like we got in LA Jane Ruddy as Berla agus fi an Kate Dini ag Jane Ruddy as Gaeilge. Beidir agus like sin an rud is talkty fui canal YouTube a bheith agos, concise niche a bheith agos, agus fecin dini sin agus sin an fá goildíine géirí an canal sin a eiscint agus subscribe agus really mar sin dhéanamh má tá an size unique selling point a Darren people Dini Michelle's talk depression a year in Steenie, but yeah, so what's like on canal sin sa blian gavilas carjake pager so she feels like dull ach to Coney Cuiva in Melfirst then is agus mis Malia Clea so she needs Jacker fi shani of shun fa freshener vi mis tash so team la hacha running mis vlogs run Cuiva vlogs like postcards of vigest ag Neil she'd mar gainer really like on Drake the time or Thomas Chéile. Yeah. So so Connig Tatney and sé lum na vlogana. Yeah. Na vlogana? Yeah, Tatney sé lum. Yeah. Agus Darren Dini sin but orinthe ceapan go sé sais amski a bheith ag déanamh TusaTube am éonar. Oh yeah, no, take him. But on where she jocker kind of a bheith ag leabhar Gaeilge amach sa daran. Bhí mar bhí like ní Gaeilge an Scott mé in éon chur bhí Gaeilge lífa agus ionach a cuiomh ón tús ach ní raibh gomsa. So drastal cuiomh Gaelscoil ceapan agus Gael Coláiste agus drastal mis Bunscoil Béarla agus an sin drastal mé Meanscoil Gaelach. So sin an áit go bhór mé mo chuid Gaeilge ach bhí ansim a gom Gaeilge dhéanamh san old school. Agus fioch mé an CAO cuasa Gaeilge agus seoach déanamh an DCU agus ní for mé mar for mé C sa Bhéarla agus for mé A sa Gaeilge agus ní like no clue to lie I go yeah but agus bhí mé sé cuioine críomhreiste ag an am but tá fág gacrod I mo thuirmse so rinne me cumarsáid agus rinne cuiomh an cuasa
gwelga suair seoracht. So bhí si sé déanamh rang in a litríocht agus grammar agus gachrid gacha lá. Ach ní raibh an sean sin a gomsa, ní raibh an deis a gom. So bhí mis sé géirí mo gwelga a chamad suas agus bhí ansim a gomsa na meán agus sin an fá go raibh anáis smuoineh sin a gom chun canal YouTube a bheith a gom. Mar as TusaTube tá mis fós ag leir scuilga I gcónaí agus bhfuil mé le golóir daoine as an canal sin agus fós me se ag leir scuilga beidir gacha le lá de bhar an canal sin, so tá smuoine bhínta cé domsa cos bhí me sé géirí rud mar sin I dhéanamh. But ón tús ní raibh mo gailge anhá in éon chur ní raibh na rang in na gramadí a gom agus rud mar sin bhí gailge kind of caiideán na hórteiste gom agus ní raibh se sin iontach, but chumad mé suas agus cuiban an so an fághfuil me ag leir fi TusaTube ná chunig duine TG Cahir an canal sin agus former show dar ban an whack de bhar an canal sin gan aon auditions nó clochta nó aon rud dhéanamh just thug siad an show dún deisíntach go bhí ann ach ag an tús den show sin cuiban lom bhí mis agus cuiomh curtha in studio ag déanamh go hafid agus bhí cuiomh iontach ag léamh na scriptna agus bhí si just co-toppy agus an butún agus bhí mise like I mo jasamh like ní féidir am leat an focail seo a rá fiú ní féidir lom like bhí sé co-jackar agus cuiomh am an céad lá bhí mis sé thuirseach tréachta mar ní raibh orasán a gcuin ag an am sin, so bhí mis ag tomán suas agus si is gacha le lá. Mé thuirseach tréachta ag géirí na focail seo a rá nach raibh mé an ann agus bhí mé just like cúhalach ní raibh an féin faoinínachas a gom ó héamh na Gaeilge de agus ó héamh severance na Gaeilge dom de. So just taréis cleachta is cleachta gacha líthe bhí cuiomh na chola bhí mis ag léamh na scriptna I gcónaí bhí mis ag dulthríd gacha agus ag cleachta agus cuiomh an chéad lá a raibh sa screen test win so sin an chéadúir a tháinig na camera amach bhí mis like tá mé ré agus fór mé an script an céad like tafid a raibh síl agus bhí na stróthir just shocked bhí si like Éadaoin bhí tú iontach and I was like well bhí mé cleachta agus sin bhí sé mar sin gacha látrééis sin ach just cleachta tá a gceist go mar cosú le aon rud ach má tá sé gurí like sever sa chur le a chuid Gaeilge just cumad ag dul leis agus cumad ag léamh cumad ag kaint sin an rud is tábhachtí am thormse a bheith timpeall daoine a spragan an severs na Gaeilge agus a spragan a bheith ag leabhar scoilge lena chéile so bhí me sé email first an deir seachna agus just bhí me ag leabhar scoilge like ar fa 3 lá omlan agus ní mar fibre a gom cúpla bhbliain ó hin ní bhéin an aon sin dhéanamh so ní an cleachta really sin é agus just bhí so seo like rud sin é rud iontach ó tharla as the YouTube channel like show TG Cahir agus tharla aon rud like nach raibh co-jazz lei sin Nuair bhíimiid actually seo an scéal is far mar down agus is fiúil a cuiomh an scéal seo mar níl si géirí an scéal seo a roiint le aine ach bhíam se i gcóí right so bhíimiid i leir haféid whack agus bhíimiid ag chur feiste ar an gacha le lá like láháin féin like mar camel agus lá eile féin mar like nílas gom like bear nó rud éigen just bhíimiid a gcónaí ag gléis suas so láháin bhí me se like ag chur má lábha ar mar grúig and I was like jeez tá me se kind of itchy agus má crackan and I was like tuairid mí ceart faoin festa seo and we were like okay like is féidir leis é ahrú beit cearcóir and then bhí cuiomh like no tá me se leis mí compórtach freisin agus bhí gachta is the studio just like itchy agus mí compórtach and we were like no beit cearcóir so an lánaí rud dear mar an ggéine bhí méid like bhí itching tapeíir mo chlúsa like bhí an festas mí compórtach and I was like tá rud mí ceart an seo beidir gohfuil like allergic reaction trééis Charlie doing cos bhí mar ggéthe lón gacha le lá I was like beidir go raibh rud sa salad níl hit like ní raibh clú gom agus láháin bhí me se radio rirá
ag déanamh hafid ar my show agus bhí na clúsán arm agus for mé gléic ó cuiomh agus brethla cuiomh a bhí ann, so I was like, céim fá go sé chur gléic arm. So drag my phone, ilor my show. I was like, Kerman, killer show, and I was like, well, run me care that, and she was like, Éadaoin, we have knits. Oh no! The knits a gwyn. Nílas go Gaeilge try knits. Rinne me Google ní snay Beiger snay. Rinne me Google all there. Ní but yeah, the knits gwyn fa caiiciis agus ní raibh clue a gwyn, right? So an lá sin. As na costumes, no? As na costumes. Oh. Yeah. Agus bhí like ceapan go raibh knits ag gach duine eile ar an set, but ní raibh aon duine ag leabhar lena chéile, seachas mé seag scuimhar, right? So bhí mis like, oh mí tá knits gom agus. Brethla cuimh bhí ann. So taréis me seo bhí mise ag dul ar an mus ar fa ceithre ór go dúnaáil. Le búcail a raibh in my chóirsa, right? Agus bhí mis like, oh mí tá knits gom. Bé mé gafa, like, bé mé, like, just isteach sa mus seo ar fa ceithre ór cléig ag déanamh seo. Mar tá is gom inis, go knits gom. And I was like, oh mí ní féidir am seo dhéanamh. Ní raibh am a gom rit isteach sa siopa agus like shampoo no aon or all. So bhí am dul thuas ar an mus leis an bhúcail seo gan facará leis. Brick mé teach cuimhe and bhí mammy cuimhe ag fanacht lom. Bhí láhíní ar hí and she was like, Éadaoin, thuas an staire. Bhí kit a gom hí mé ar cair agus ní raibh aithna bhá a gom ar maithir cuimhe gan am sin. Agus bhí scuba kit agus capmuid beidir óra cléig le chéile just is like bhí sé ag dul thríd ma grúig ag fáid na fetí seo amach agus bhí sé just nórach like oh mí bhí sé well, tá like gorgeous baroness. oh tá but oh mí bhí sé cogramar agus an ihe sin bhím má le haid brethla cuimhe ag globíthe agus bhí tistí cuimhe an freisin like rinne mis a daos a darbanam the niche dance so bhí mis ag déanamh seo le ma láva ag déanamh seo like cosúla dabbing agus itch I lór an dab just kind of like yeah tá mis ceir glór ach bhí an tádearg ar mar tá grúig you know díreach a gomsa ach tá grúig like tá afro a cuimhe grúig catach mach is mach so bhí knits aice agus bhí siad a bhfad níos meas an na knits a bhí a gomsa bhí like ceircín amór grúig ach bhí like fithe nó trucha I grúig cuimhe agus ní raibh mammy cuimhe in ann iad a bhaint mar bhí grúig go fáscacha ach fuair siad knits amach am éigen agus an sin bhí sin I mí úil agus cuaig mise go dtí Birmingham Beidir cuaig nó sé bhí ina dhé agus bhí knits go an sin freisin agus níadar an raibh siad ó Beidir like top aigen a raibh a gom nó an raibh siad fós a cuimhe cos ní raibh siad a gom bit Lord am sin agus fééis se chun mise a bharú le bheith ag rá seo ach ceapan raibh siad fós san afro sin like ní agus a gos contás chicks an afro sin so níl an telefís co-glamorous is ceapan gachta yeah agus bhí like a bulla as na festas freisin cos bhí siad ó like charity shops like scacra cos bhí muid a cáth like rudí aisteacha cos like ní bhéh tú an aon rudí mar sin all in aon áit eile seachas like charity shops agus rudí mar sin so sin an fá go raibh knits ar like nílis gom bhí sé just ú fásach agus an sin tháinig muid isteach ar an luúin go dtí an seisiiríis agus just bhí bulla tea tree in nátáit agus bhí mis like ní mis agus cuiomhann na tain daine bhfuil an knit seo na grúig sa agus yeah bhí an crack a good an am sin oh Lord na rudí is tachtaí chun rudí a roiint sin é yeah agus an tá seo cuiicní inis tá seo cuiicna le gábhlíon a nús ach tá sí fós ar an telefís gach mort gach Déirdín agus gach saharan ceapan dáhaigh siad na leitheanta ach tá sé gramhar mar bulan tú le daoine and they're like tás an colín an telefís and I'm like yeah ach ar an seo bhí cuimhe Beidir like an ólaí an duine cliste agus bhí mise mar abadan ceart bhí mé gcónaí gléasa suas I gcónaí gurí ólas a armsiúach so bhí na turgan of gléir dainte orm so bhí mise mar just you know scapegoat
ceart Yeah, I take gcónaí, him. but bhí an crack gin. So an bhfuil gatainna like, oh gee gwit. Orintha, yeah. Ach dearan galore daoine an rud atá granmhar faoi me seach cuimhe ná tá canúnt sais bailach lé a gomsa ó thaobh na Gaeilge de agus tá Gaeilge ó dúningáil a cé, so tá Gaeilge an difriúil againn. Taken galore daoine mó Gaeilge ach ní taken duine ar bit go cuimhe. Tá an granmhar like go háirthir TusaTube bhí me sé déanamh fi Sean Karen agur like cúpla bhíon ó hin agus bhí mar roommate lom and she's like Éadaoin take him gach rud the door too ach cuimhe? No. Níl focail ar bit Tá fight sé an Docker like leirid si cótápi agus tá si sin níos meis an níis mar coníonn si me first so bíonn si leirt Gaeilge an timer fad like ní féidir lom fiú Gaeilge cuimhe a hiiscint I gcónaí inis agus tá si granmhar mar ceapan go mo Gaeilge an éasca yeah take him gachrod Yeah. yeah but yeah tá sé an Docker because you saw and she had like termy difriúil agus so mar sin so orintha tá tú just like cod like dearan mis a madra dearan si se vadú like oh yeah cad é sin cut feck off agus dearan mis a busca agus dearan si se buxa yeah sin é Buxa. agus ruí mar sin like dearan se ar an mus dearan si se ar an wus chun siad séú an áit arú le haidúpa rudí. oh okay Yeah. right So tá gramadí different freshen. Jeez. Agus current sin is stock arms orintha cause tá mis fós like file me gcónaí agus orintha piopan suas as Gaeilge cuimhe and I'm like no sin mi ceart. No like chun sin rá. No sin bachanúnt. But yeah. Ig mas go suas like Yeah. lenser agus Sin é ach tá Gaeilge like an mascathe suas a gomsa mar bhí like múntóir gom ón dagan bhí múntóir gom ó Gundamara agus like bhí múntóir gom a raibh coní ar thu a Kildare agus gacrat so tá Gaeilge an difriúil a gomsa ach ceapan gúil an Gaeilge sin ag beidir gach duine timpeall bailach lé agus na cúnta mar sin. agus Lína Yep. ar leirinn tú gan like the channel YouTube ar leirinn tú Gaeilge say in the Snapchat no So actually sin rud simú mar tá mis sé trééis mo bhástracht a críd nuúis so tá mis sé ag déanamh marthachtas faoi láthair agus sé an tanamatáir ná Gaeilge ar Lína sin anáis manatáin agus le haid an trachta seo tá mis sé chun sais turgan a bhíanamh agus dúpláí dhéanamh domhain tá mis sé géirí bheith ag leabhar Gaeilge níos mó ar Lína tá mis chun mo Snapchat a thosnú a bheith ag caint as Gaeilge tá mis chun tweet agus ruí mar sin a chuing Gaeilge cos déanam se orintha é ach níl mé comá is bhálam a bheith so sin sais an trachtas atá mé coníanamh so chlár fascinéise a bhéigeis so bé mé chu aglah ar gcuoine a míons ar na meán hóisialta ag leir Gaeilge an témar fad cosúla daoine le siúní gún si sé ionach agus míhall Círí agus daoine cosúla sin so tá mis sé géirí sppraige aáil ó na daoine sin agus a bheith ag leir as Gaeilge ar Lína so tásúla gom go mé ag leir as Gaeilge ar Lína níos máis. yeah be sin níta Yeah. cos níl landí tá etna gom ar Gaeilge le glam but níl anna gom ar really aine eile kind of ní thula mé réamh faoi Siún? na daoine dúirtú Yeah, tá so siúil. thula mé faoi Gaeilge le glam sin blog Sin blog, yeah. Yeah. blog le cúpla daoine le céile nach Cahar. Yeah. Cahar. Yeah. Yeah. Agus is múntóirí iad agus is Gaeilgeoir den sco iad agus bhil mé le orháin chur mé aglah agus tá siad an jazz agus de bhuaigh siad dúise gan ag like na sockies na ceapan gur yeah ach tá daoine ar Snapchat ar nós like míhall Círí ó bríonn session in TG Cahar agus déanaan session like Snapchat i gcónaí bíon session ar an Snapchat TG Cahar agus siúin ó bríonn siise mar sais sprágathir na Gaeilge an RTA so bíon tá siise simú mar bíon siise léirt as béile agus as Gaeilge ar Lína like orintha peocan daoine like you know changa bháin agus fanan siad leis ach bíon siise iad like bíon siise i ggurí iad a bhasca agus is go sprágathir sin. angach sin indach
Yeah, caithfí mé na nasc á last agus bé she is in the description. I don't know how to say that. An mar scéal eile Bhí scéal óháin cos bhí mé an sin ag leir faoi nó ruí granmhara agus spríúil tá faoi bheith ar lína ach bhí mé ag éirí freisin a bheith ag leir faoin na rudí beidir grána agus nachhfuil an bhá a Harlíonn ar lína. So an seachtain caite just tharla actra domsa agus tréis sin bhí mé i gcónaí like thosaigh mé ag smaoin a bheith and I was like níl an tuiscin seo ag go leor daoine go Darlíonn seo i gcónaí. So bhí mise email first mar dúirt mé á deir seachna caite agus bhí mé just ag dul le mo lá héil agus chuig mé ar Snapchat agus bhí mé ag fécint ar na scéalta go léir agus chunig mé scéal do ceann na chuirde a bhí ann agus Éadaoin Fitzmaurice dúirte sin má na más spéirla agus bhí buca lein agus bhí sé ag leirt fuam agus dúirt sé rud nach raibh a raibh príomháideach domsa agus bhí sé ag leirt fuam agus curc ar scéala agus Éadaoin Fitzmaurice a dúirt sé agus like so cur sí an clib earth Jesus agus ar an scéal like agus bhí an like bhí duine amháin a ghlach an bhíseán ach bhí duine eile a raibh ag leirt fuam rud príomháideach agus nach raibh mis sé gurí roinnt le aine agus de chunig mé an scéal sin and I was like oh yeah níl mé sásta faoi seo like ní féidir le sin a dhéanamh agus ní féidir like ní hingam like just buclaí a bhí ag géirí a bheith mar lads Beiidir ach bhí mise ar dús bhí feargam ach tréis sin bhí broner cos bhí mé just bhuaigh mé fásach raibh duine ag leirlumm faoi sin ag mar sin agus no ní raibh mothúcán jazz a bhí ann agus so heol mé teachtra hic an bhuc sin and I was like an féidir leis an scéal sin a bhaint cos níl mé géirí go bheic ag daoine nachhfuil aithne a gomer hiú sin cos like inis tá is ag daoine rud fuam agus níl aithne acu orm so dúirt sé no an sin heol mé teachtra eile hiige and I was like níl sé sin granmhar níl mé sásta faoi an féidir leis sé a bhaint sé é an sin but fós like chuir sé an scéal suas ag Beiidir 2 clog ar madan agus do bhain sé é ag Beiidir a 3 nó 4 clog san iarnón so bhí sé feice gachtain ag an am sin agus bhí níor hála rud mar sin dom riomh agus i gcónaí dearm se like tá canal YouTube gom bíam se oscailt an oscailta ar lína like leiríonn faoi cibé rud ach tá rudí eile atá príomháideach agus nach bhfuil mise i géirí a roinnt agus the rain like sin do ra though freshen like níor higann siad sin níor hiig siad é seo is dó ra a cadatá tú i géirí a chur suas ar lína agus sinné like ní féidir leat aon rud a chur suas ar lína faoi duine eile gan cad it's agus scríb mé teachtar chuige an lá ina dhí a sin like ar Facebook agus ar mé look níl mé sásta faoin rud a tharla inné ní dóil am ghfuil tuiscint ceart agat faoin like you know céco do riara atá sé agus freisin like bhí me sé cuioine faoi bla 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 agus fuair mé teachtar go ráis agus tuairt sé like tá broner amach ceap mé go mé tus ceart go leir leis mar bíon tus ag leirt faoi you know rudí ar nós menstrual cups ar YouTube and I was like rud eile sin go raibh like I was like rud mar sin like filtered sin rud scagcha a real curtú in agur like yes like rinne mé script don fi an sin cá mé na hóranta ag gearmach gachrod you know a raibh ro oscailta na rud mar sin ach bhí seo fuam mar gcuine agus fuam like a raibh an príomháideach go mórthm se agus just ní hiigam gohfuil an tuiscin sin ag an gluúin seo gohfuil rudí fós príomháideach in our hail. Ceapan daoine gohfuil má tátas ar lína, má tátas ar Snapchat agus má tátas ar chun blogí tá tú gachrod suas like nacha? No
tá sales gacha ag gach duine atá ar lína. Beidir go bhfuil rudí a gota nach bhfuil tusa chun a bheith ag leir faoi ar lína. Tá gach duine mar an ggéine. So ceapan go bhfuil Beidir nílas gom tá tácht ionach ar a bheith ag leir faoi rudí mar seo agus faoi faibanna mar seo chun rudí a bheith ag ahrú. Agus chun tuiscint a bheith ag daoine faoi céicó doireaire is atá rud mar sin, mar tá féin bhaína cos a gom agus bhí mé mí hásta faoi ach ní raibh mé chun a bheith hysterical ag cuioine faoi ach tá daoine ann Beidir mar sin. Tá daoine ann fecinn tú seoanna nótáis gom go bhfuil se seo a hyper example ach tá seoanna mar hapla 13 Reasons Why agus tá rudí mar sin a tarlíonn do chalíní i gcónaí agus chur an chalín sin lábhan am sáin agus is gom nach bhfuil gach den chun sin dhéanamh ach tá bhile go dar ag rud mar sin. Tá sé an réir. Yeah. So sin scéal faoin idirlín agus bhí a bheith ar lína nach bhfuil cógranmhar agus cóspríúil is a raibh Beidir a bheith ar an telefís. Tá gáhíhar. Tá gáhíhar i gcónaí agus ní bhíon gach duine ag leirt faoin héhheile tá gceist. Agus cam go sin antáhachtach chun a bheith ag leirt faoi agus a bheith oscailta faoi agus bheith ag tosú kind of conversation faoi. Well, gur mí maithagat le bheith ar an podcast. Woo! Agus gur maithagat. Just rinne mé Jeremy ar dús cáhfuil tú ar an idirlín. Tuise ar an idirlín ar Bandeadd sin an tanamatá arm. BANDEADD. No is féidir live mé all ar TusaTube freisin sin TUSA agus tube. Mar an gine le YouTube. Yeah, agus bein an asks he has the description. Buska sunri. Oh, sinné éidir. She has buska sunri. Gurna mí mágat. Agus slán liv. Beic fi mu tú an seasan se chugan. Slán.